Tatangihom ma patik ni dibata di minggu paunopon dung Trinitatis sadarion. Iman na tarsura di 5 Musa 10 ayat 12. Nuayang pe ale Israel. Ahado na pinangido ni Jehovah di Batam siako. Da asal marhabiaran ho tu Jehovah di Batam. Jala marparange ho di saluhut dalanna. Uhud marroa haholongan mida ibana dohot mengelui Jehovah di Batam. Sian nasa roham do sian nasa ate-atem. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sia Tuhan di Batam. Ale Tuhan di Bata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari dihita. Tato poti madusatta tu dibata tapaserek marohata martangiang mahita. Ale dibata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus. Manang pigahali hami roh tu jolom. Humialala hami ikok doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani i do ubaina hupaserek pami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopotami tung na jok do hami manibil sen aka dalammu na badia songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami siya jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamatiani aka pardosa. Alai hamu ba ni rohana do lomoni roham asa menghulu. Sesama saluhut agi duhon nami duhot pangalason nami. Marhite-hite pangulu nami na sasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi di roham dihi kami marhite-hite panindangi on dohot hagogo niton di porbadia. Asa tarapol situ rohan kami majuho. Asa patun tigor jala daulat kami marpangalaho. Bayan hasangapon ni guarmu na badiai. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisani dosatta. Songonon do hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarasahiho au marhite sian akadosam. Jala nunga dilaujaiho au marhite sian hajahatomu. Ahu tutu au sadiri manalisei aka pangalasim jalani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akadosam. Asangapo ma di dibata na digijang. Amin. Mari dihita.
tatangihom hatani di bata turpuk epistel di minggu saplonom dung Trinitatis ima na tersurat di Kolose 2 ayat 6 ro di 10 sia. Marsikat soring mahita majahasa sia kami ma ayat na parjol. Ope songon panjakomuna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Gabe marurat jala pinauli-uli mahamu di bagasan ibana. Togu marhaporseaon hombartu ajarkan Tuhamuna. Lumobi mahamu marroha mauliata. Jaga mahamu sotung di agode bahamu marhite hite hata bisu-bisu dot hata lesem naso maripola hobartu tona-tona ni jolma mangihuton sia-sia ni hasianganon nda mangihuton Kristus. Ai di bagasan ibana do maringanan sandok di hadebatao marupahon daging. Di bagasan ibana sa nang tuhamu hagogokna ibana do ulu ni nasa hamuleo dohot panggonggomion. Laos di bagasan ibana do hamu tarsuna dada binahen ni tangan lahoman enggal pamatang namar dagingon binahen ni pasunat nasian Kristus hidup. Airap tartanom do hamu dohot ibana dina tardidi ihamu laos di bagasan ibana do rap hamu di pahehe dina gabe porsea hamu di hagogoni di bata na paheon ibana sian akka na mate. Asa hamu nau mate di bagasan akka pangalau sion dohot di bagasan sibuk na tarsuna rapot ibana do hamul di pahehe dinasa pangalasi otak. Di sesa do surat tangani na dopak hita ima akapatik na maralohon hita ipadao doi di lohoton tu silangi. Ipupusi do akka hamuliawan dohot pangonggogon patar do di hom nasida di bakondo nasida aloi. Ope unang ma diihumi hamu ihumi alak hamu siala si panganon manang si inumon manang siala pesta manang polta ni bulan manang ala ni ari sabat pe. Halinu ni akan nanaing rodoi alai Kristus do mapunab. Tung unang mahamu dile san-lesan ni halak nagiot paula-ula na serep jala sumoba aka suru-suruan di tengah-tengah do na diidana di bagasan tondina pinaburnang ni roha-roha ni dagingna. Alai dang di persigat tungi ului aisian magodang marguru tu debata sandok pamatangi nani urupan jala pinadomu-domu ni aka urat rohot ihot. Ido sahatna martua dohaka na tumagion hata ni dibata jala naupeopsa. Amin.
Mare dihita. Taha tidako maha porseao tai, songo na hina tidako ni dongata sa porseao di sado portibion, rap mahita mandok. Au porsea di bata jauh, ido ama pargugu na suatu dosan, na tu mo palangi do tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata jauh bana sasadari, iman na ditubuan sian dia. Na gabi-gabian sentondi por dia, adorang suabu. Ido tu hatta na tu mau na bernit di panguma ni silatus, na mate terpaja lu ibana dia pinar sila, na tua tubuan turu di tanah, na mulak mangulu di hari patuluhut, na manaik tu surgo, lahudul tu syamun di bata Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanah. Manghumi alak na mangulu do na mate. Au porsea di tondi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan di halak Kristen akan na badia. Do dia sisani dosa. Do dia tai na mando. Mula mangulu do soge dangin halak na mate. Do dia ngaluan na sora sudah. Amin. Shalom Mamang Inang. Selamat hari Minggu buat kita semua. Mari kita sama-sama mendengarkan tinting. Parjolo, tinting nama ragam. Gorni Minggu Tasadarion, Minggu ke-6 Dung Trinitatis, Jalan Nagabe topi ni Minggu Tasadarion ima, debata na satia di bagasan holongna, atau Tuhan setia dalam kasih-Nya. Kedua, boa-boa tu parminggon. Tuhita saluhutna ruas dohot parlado, asa taingot ma mambuan buku nyanyian, buku ende dohot Bibel atau Alkitab, tabe diganu minggu. Disiala dang beta cetak tata ibadah ni parminggon songon naung solma. Marite proyektor atau infokus
nama ditampilhon tata ibadah di Ganu Minggu marite pelayanan ni tim multimedia ni Huriata. Ketiga, ibadah variatif Sadarion Minggu tanggal 24 Juli 2022 di Patupa Huriata do Parminggon variatif berbahasa Indonesia masuk pukul 10.30 WIB. Alanii Ria Mahita mandohoti Parminggoni tarlumobi yana konami remaja naposo bulung dohot yana konami parguru malua. Keempat, ruas natamba mamuka di minggu Sadarion nungagabe ruas ni Huriata ima keluarga Amat Taroni Hasudungan Huta Barat SSI Inatai Halima Marito Tua Tambunan Dor Sada Dadana Nasida Krisanta Margaret Boru Huta Barat Nasida Rosian HKBP Mela Resort Mela Tapanuli Tengah Nasida Nuang Maringan di Jalan Sebila nomor 80 Sia Wi Opat A. Ruas napindah mamuka di minggu Sadarion nunga pindah Huria keluarga Febri Salvarius Mani ST Desi Handayani Pangaribuan Dor Sada Dadana Bawa Sianwi 2 Nasida pindah Huria tu HKBP Medan Krio Jalan Semencirim nomor 100 Desa Medan Krio. Nomor 6 Boima Tajahabe. Nomor 7 pilihan Tuha Perluan tahun kesatian. Sadarion Minggu 24 Juli 2022 Papungu pilihan Dohita 2A Dohot 2B Bahain Tupata Tuha Perluan tahun kesatian Dohot Tu Pusat. Lasma Rohata Manupahi Ulaoni. Kedua, tu minggu tanggal 30 Sada Juli 2022 Naneng Roh Marpelian tu Jolo Dohita 2A do 2B Bahen tu Pata tu Ulaon Haperluan tahun kesatian Dohot Tu Pusat. Lasma Rohata Manupahi Ulaoni. Nomor 8 Tamu Huria tu minggu tanggal 30 Juli 2022 Naneng Roh Rodo tamu ni Huriata Siana Poso Bulung HKBP Binjai Baru Nani hulahon ni Bibelfro Nasida di Parminggon siang pukul 10.15 Jalan Namang Hobasi atau Marjamita di Parminggon siang pukul 10.15 WIB. Ima Bibelfro HKBP Binjai Baru Suang Songoni na Marmusi dohor song leader di minggu siang Imana Poso Bulung ni Tamu Huriata. Nomor sia Pangapulion Sadarion dung simpul Parminggon siang di Patupa Huriata dau Ulaon Pangapulion Uhud pasahaton sosial ni Huriata tu bagas keluarga ni Inata Helmina Boru Simanjunta Nahian Opung Nopa di Jalan Seular Baru nomor 60 Sada Wi Opat A. Alani pinangido matu parlado ni Huria parlado Wi Opat A punguan seksi perempuan punguan kor ina Kamis punguan ina Hana Dewan Diakoni Sosial dohot seksi diakoni sosial do sude ruas ni Wi Opat A asaria mandohoti Pangapulion ni. Nomor 10 Boita Jahabe. Nomor 11 Varia tahun kesatian. Sada guar-guar ni ruas naung pasaton amplop pesta gotilon marhite koordinator Ganuwi Boima Idaota di lapiran penerimaan sementara amplop pesta gotilon. Nomor 2 pinabotohon matu koordinator seksi dana na adong di Ganuwi batas air penyerahan amplop pesta gotilon ima di hari Kamis tanggal 28 Juli 2022 Naneng Roh. Alani tu aka koordinator na adong di Ganuwi naso pasaton laporan amplop pesta gotilon dope asa Roma di Jawal naung di
tontuhoni. Nomor 3 Hombartu dosni rohani panitia dot parlado huria HKBP Immanuel patu paonta do papungu pelean paupaton haporluan tu tahun kesatian ima tanggal 10 sia Juni 26 Juni 17 Juli 24 Juli 31 Juli 21 Agustus 28 Agustus 18 September 25 September 16 Oktober 2022. Data penerimaan pelian tujolo haporluan tahun kesatian terlampir. Nomor 4 di mingguta sadarion na patupahon bajar imawi 5 di patupa di teras ni garejata lasma roata lao manupahi bajarna di patupai. Nomor 5 na patupahon bajar tu minggu tanggal 31 Juli 2022 horong niwi onom. Nomor 6 pinaboton ma marhite tinting sadarion ulaon parheon ama ni huriata dimulai ma di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022. Akaragam ni kegiatan di ulaon parheoni boy ma idaota di tinting minggu tanggal 31 Juli 2022 nanengro. Dewan Koninea variasi seksi perempuan PAD latihan kur. Poin pertama Tajaha Bema. Kedua di hari Jumat tanggal 20 sia Juli 2022 di Patupa punguan seksi perempuan do pertangyangan di seksi perempuan masuk pukul 10.06 WIB. Maringan di gedung sekolah minggu. Nanihulahon ni Inata Bible Fro Vera Flo Werina Boru Tampu Bolon. Alani pinangido ma sude perempuan asa ria mandohoti partangyangani. Poin 3.4.5 boita jaha bema. Variasi si ama. Poin pertama tajaha bema. Kedua kunjungan gereja. Mamuka hari Sabtu saat hari Minggu tanggal 20 Tolu saat 24 Juli borak do punguan ama HKBP Immanuel Resort Immanuel patupahon kunjungan gereja tu HKBP Pekan Pulau Raja nani ulohon ni Pandita Resort Pendeta Aldemak Simanjunta STH MM dot piga sintua varia remaja naposo bulung HKBP Immanuel. Di hari Sabtu tanggal 30 Juli 2022 di Patupado Partangyangan Remaja Naposo Bulung HKBP Immanuel Resort Immanuel masuk pukul 10 siawit. Maringan di gedung sekolah minggu. Nani uluhon ni Amata Pandita Resort Pendeta Aldemak Simanjunta STH MM. Alani Riama Remaja Naposo Bulung mendohoti partangyangan ni. Nomor 10 Tolu 14 15 boy mata jahabe. Nomor 10 onom namanjabui pertangyangan di Huriata hari Rabu tanggal 20 Juli 2022 horong niwi sadaa dot wi onom masuk pukul 10 sia 30. Alani riamah hitam parado dot ruas lau mandohoti pertangyangani jala jakwal na menjabui tu minggu nanang roh boima taida songon naung tarjawal destensi wartaon. Nomor 10 pitu boima tajahabe. Nomor 10 walu Penatua Gereja KBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 25 Juli 2022 sampai 31 Juli 2022. Panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun, iman diambil dari Pesalmen 91 ayat 11. Aidohononna doaka suruh-suruanna taringot tuho asa dijaga ho di aka dalanmu sudena.
Nomor 10 Sia sampai 22 Boima Tajahabe. 20 Tolu Boima Tajahabe. 24 Ruas Namar Sahid dirawat rumah Sahid atau di Tonga Bagas. Pertama, Nyonya Simanjuntak boru butar-butar Sianwi Onom pemulihan. Kedua, Nyonya Huta Gaul boru siahan Sianwi 5 pemulihan. Kotolu, Nyonya Simanung Kalit boru Hutahayan pemulihan. Keempat, Sintua Huta Julu Sianwi 2 opname di Rumah Sakit Sembiring. Kelima, Nyonya B Simatupang boru Hutapea atau Opung Tio boru Sianwi Sadabe opname di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Lampiran penerimaan sementara amplop Gotilon persembahan keperluan tahun kesatian dan hasil bajar dalam rangka pesta tahun kesatian tahun 2020 di HKBP Immanuel Resort Immanuel Boima Tajahabe. Tinting Perhepengon Boima Tajahabe. Molotung Adong di kesalahan Panurat Tan Goar Marga Dohor Goar Boima di titik kontu Minggu Nenengro di kolom ralak tinting. Songon nima tinting na masa di tonga-tonga ni huriata moliatema dihita songoni di tuhata. Martang yang mahita. Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan surga, puji syukur kami panjatkan kehadirat-Mu, di mana pada siang hari ini Bapa, kami dapat melakukan kebaktian di rumah-Mu yang kudus. Terima kasih Yesus, Engkau memberkati kehidupan kami dari hari-hari yang lewat sampai pada hari ini. Begitu juga Bapa, pada hari ini dan hari-hari selanjutnya, kami juga menyerahkan segala kehidupan kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Berkati kami, pimpin kami, lindungi kami, kasihi kami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, sehingga kami senantiasa hidup di dalam naungan-Mu saja. Bapa, kami juga berdoa buat seluruh kegiatan gereja-Mu, mulai dari kegiatan Dewan Koinonia, Marturia, diakoni sosial, begitu kegiatan sermon seluruhnya Bapa. Engkau yang memberkati Bapa, Engkau pimpin kami Bapa dalam melaksanakan kegiatan di rumah-Mu yang kudus ini Bapa, sehingga kami dapat melaksanakan kegiatannya dengan sukacita yang kami peroleh senantiasa dari tangan pengasihan-Mu Bapa, karena kami percaya Bapa, Engkau senantiasa memberkati kami. Kami juga berdoa Bapa buat Kor Ama Immanuel Resort Immanuel yang mengadakan kunjungan ke HKBP Pulau Raja. Engkau juga memberkati mereka dalam pelayanan mereka ke HKBP Pulau Raja. Begitu juga nanti mereka hendak pulang dari sana Bapa, Engkau juga memberkati rombongan Kor Ama Immanuel Resort Immanuel Bapa, sehingga mereka juga sampai di rumah mereka masing-masing dengan sukacita penuh hanya dari tangan pengasihan-Mu. Kami juga berdoa Bapa buat Nyonya Simanjuntak boru butar-butar, Nyonya Utagaul boru siahan, Nyonya Simanung Kalit boru tayan, Nyonya B Simatupang boru tapea, dan Amang Sintua Utajulu, di mana Engkau tahu keberadaannya Bapa, mereka dalam keadaan sakit, baik yang opname dan pemulihan di rumah Bapa. Kami memohon Bapa, oleh kuasa biur darah-darah-Mu yang kudus Bapa, Engkau menjamah segala sakit penyakit mereka Bapa, sehingga Bapa, orang tua kami ini semua Bapa memperoleh kesembuhan hanya daripada tangan-Mu saja Bapa. Kami juga berdoa buat apabila ada orang tua kami, saudara-saudara kami, atau anak-anak kami yang berada di rumah dalam keadaan kurang sehat, kami juga menyerahkan kehidupan mereka dalam tangan pengasihan-Mu Bapa. Jamah seluruh tubuh mereka Bapa, sehingga mereka juga memperoleh kesembuhan hanya daripada tangan-Mu saja Bapa. Terima kasih Yesus, kami sebentar lagi akan mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Berkati hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu Bapa. Biarlah firman-Mu Bapa dapat kami mengerti dan dapat kami menjalankan di dalam kehidupan kami. Begitu juga Bapa Inang Bible Pro yang menyampaikan firman-Mu, berkati keluarganya Bapa, sehingga di dalam keluarganya juga Bapa hanya nama-Mu saja dipermuliakannya Bapa. Terima kasih Yesus, kami juga berdoa buat seluruh orang tua kami dan saudara-saudara kami,
dan anak-anak kami semua Bapa, seluruh anggota jemaat AKBP Immanuel Resort Immanuel. Engkaulah memberkati kami Bapa senantiasa di dalam kehidupan kami, di dalam langkah-langkah hidup kami, di dalam perjalanan hidup kami, di dalam pekerjaan kami, di dalam pendidikan anak-anak kami, di dalam kehidupan orang tua kami, dan seluruh kami semua Bapa. Engkau memberkati kami Bapa, karena tanpa campur tangan-Mu Bapa, kami tidak mempunyai kekuatan dan kemampuan apapun juga Bapa. Biarlah Bapa senantiasa Roh Kudus-Mu membimbing, mengiringi, melindungi, dan mengasihi hidup kami Bapa, sehingga kami senantiasa hidup di dalam kasih-Mu Bapa, sehingga kami tidak menjadi anak-anak yang sia-sia Bapa, tapi kami dapat menjadi anak yang senantiasa berkenan di hadapan-Mu Bapa. Biarlah kasih-Mu penuh terhadap hidup kami, dan kami juga dapat melaksanakan kasih-Mu di dalam perjalanan hidup kami. Terima kasih Yesus, dan kami nanti tidak pulang dari rumah-Mu yang kudus ini Bapa. Engkau berkati perjalanan kehidupan kami, sehingga kami sampai di rumah yang Kau beri pada kami, dengan sukacita penuh kami peroleh dari tangan pengasihan-Mu. Terima kasih Bapa. Banyak kami minta, tapi kami yakin percaya apa yang Kau beri lebih baik daripada yang kami minta. Atas semua ini, ampuni segala kelemahan dan dosa-dosa kami, baik yang kami sengaja maupun tanpa kami sadari, agar tidak terhalang berkat dan pasu-pasu-Mu terhadap kehidupan kami. Sempurna dan terimalah doa kami Bapa, sebab kami memohon dan berdoa di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Mare Dehita. Tuhan
yang mahita. Ido tutu Tuhan dang kami napuna kami. Kodo napuna kami. Jala ikon marhapai tean tu kodo ngolo nami. Molonunga di papunguasi ni rohab pami. Marpungu di bagas corom nabadai. Palwas mahami Tuhan marhasonangan. Majalo barita nauli nanaing tangyonon nami. Makuling maho Tuhan. Nungarade hami tumangyon khatam. Amin. Horas madihita. Horas madihita. Moleate ma huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Amanami inanami nang aka remaja na poso bulung. Na punguhita di tonga-tonga ni huriat taon nang namadokoti marhite live streaming. Alasongon na tabu cuaca na te. Mulu isarana di jabuhiano nga songon na itari selimo tate. Amang inangkan langsung naik kelopung sanggam holani do beiroko na te. Alakina dua. Iya kan alay asa songon na bergerak majo oti daging ona te amang inang bah hutogyo kami hita martopak majo hita sa gogoni gogona untuk Tuhan. Moleate ma amang inang ngai boto hamu tahe ise di jolomu nama nang ipudi muna. Sapa hamu majo oras boh selamat hari Minggu. Dangarung nasumana debekan na ijolo do na ipudina. Ya asa dingga kita marsaor anno sotungan nodang ita dadongan na. Marsaor mah hita ama inang rap dohot hatani dewata nagabe ojakan di hita di mingguta sadarion. Ima hatani debata natar surat sian buku panurirang Hosea. Bidusada mamuka mai sian ayat 2 satu ayat sia. Ujaha madihita hut tapayuti ukma amanginang di bagasan rohat tabe songonoma didok hatani debata. Mulani hatani Jahoba marhite-hite si Hosea. Nina Jahoba matu si Hosea. Lao maho buat masada boru-boru si babi jalang. Dohot akatu buni si babi jalang. Ai sai tidak dati isi ni tanoido marmainan marbalik sian Jahoba. Jadi lau maibana jala dibuat ma si Gomer boru ni si deep line. Gabe-gabe amanda sida jala ditubuhon di ibana sada anak. Dungi didok Jahoba matu ibana jauh ma goarna si Jezreel. Ai otik nari marlulu ma au di akka utang mudar ni si Jezreel. Tu pinopar ni si Jehu. Jala au pasiapon harajau ni pinopar ni Israel. Jadi di hari nasasadai ponggol honok kuma sior ni Israel di rura Jezreel. Dungi gabe-gabe musema boru-borui jala ditubuhon sada boru. Dungi didok Jahoba matu ibana joma goarna nai sohi nasian. Ai dangbe marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel. Manang marpamuati rohaku tu nasida. Alai marpangulahi marrohaku anggo tu pinopar ni Juda. Jala paluoku nasida marhite-hite Jahoba dewata nasidei. Alai dang paluoku marhite-hite sior manang podang. Manang hamusuon, manang hoda, manang jolma parsihudul pe. Jadi dung sirang susu nai sohinasian gabe-gabe musema boru-borui jala ditubuhon sada anak. Jadi nina Jahoba ma joma goarna lo ami ai dang bangsokku hamu jala dang hamu napuna au ima sahana. Amainang huriana hina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus nama hukum mau Tuhamu no ingate aka ama inanang hitana pungu dison saluhuna songod dia do amang inang respon muna
molo dihianati seseorang yang sangat kamu kasihi. Songod dia do tahe pakilala muna. Songod dia puncuhana sakitnya di sini. Inate. Sakitnya sampai di sini satu bagus ona tepung kan. Dang tardo acina. Napa dua hon. Boy do tahe dihaholongi hamu muse jolma naung makaciti hamu. Ragu-ragu songono do manang songono nate. Iya, boy do manang daong. Tentu godang do respon manang alusta di siat yang menginangkan. Alai secara manusia godang do hitam madokon. Kalau kita sudah dihianati, kalau kita sudah disakiti, kalau kita sudah dibuat orang terluka hati kita, banyak jawaban dari kita. Boy do pe dihaolongi ho ibana. Tergantung keadaan mak ina. Lihat nantilah dulu. Arya kami Nina. Soalnya masih kecewa aku. Soalnya masih marah aku. Masih tersakiti hatiku. Anom maidah ina. Mamereng anom ma ina. Tidak jarang orang memberikan jawaban. Iya, saya bisa menerima. Dan godang halak na boy langsung merespon. Saya bisa menerima dia. Boy do waholongi ibana. Ale godangan donakin alusta ima mamereng titik-titik dan titik-titik nakima amang inang. Alani parholong roha do debata maradopon bangsona jala di parmudu-mudu debata do bangsona ati pejo do bangsoi marbalik sia debata jala mangulahon namaralo tuado pani debata. Tapi kita lihat Tuhan tidak pernah menolak setiap orang, setiap umatnya yang datang naolo manopoti dosa balik sa dong songo jamitat tanda di hari Minggu. Bahkan Tuhan juga yang mencari dan yang mengumpulkan orang yang sudah jauh. Alani di son abanginang di patudu homa di gobar homa songo dia do holong ni rohani debata tuhita colma di gobar homa di son ima marhite pardongan saripeon nisi Hosea. Songon naposo ni debata ibana na pinili ni debata ibana adong sada ulaon na disuruh debata tu ibana na tape parsuruan ni Tuhani suhar maul di jalo rohana, tetapi itu adalah panggilan Tuhan, suruhan Tuhan dengan beralaskan kasih Tuhan. Haporsion di bagas Tuhani lau ibana di ulaon ibana ma parsuruan ni Tuhani di dok Tuhani ma asa buaton ni si Hosea ima boru-boru satabi nina si babi jalang manang perempuan sundal menjadi gabe ripena. Jalari pat orang madisinakin setelah dung dialap ibana dibuat ibana dung marhasohotan nasida adong manakip pigana nataya manginang tolu. Naking ngai goari disi si Jezreel molo di bahasa Batak nakin disi dibain napa dua hon imasi nai sohinasian molo di bahasa Indonesia lo ruhama do napa tuluhon lo ami jalanunga takas tabereng naki disi akka lapatan ni goar nasidei Jezreel naki irokon dangbe marpangulahi rohaku anak napa dua hon boru napa dua hon dirokon disi dang wangga be nasida bangsoku. Bahkan di anak napatuluhon si lo ami dirokon ai nunga dang aupe napuna nasida jala aupe dang debata nasida macai sogo si tutu rohani debata. Bahkan alani pangalaho si Gomer anak-anaknya juga demikian. Maka Tuhan menggambarkan anaknya itu juga nakin dang be dang marpamula tibe rohaku marutang sana mak nina
Bahkan naki musai didokon, aku tidak menyayangi mereka lagi, dan mereka tidak lagi bangsaku, dan saya tidak lagi Tuhan mereka. Alai tabering madisi amanginang diturpuk nakin, ini adalah gambaran bahwasanya Hosea manang gobaran do dipatudu. Tuhan itu seperti Hosea yang bagaimanapun kehidupan bangsanya, bagaimanapun kehidupan nisi Gomer inatananakin, dia tetap menerima keadaan istri anakin. Molo tajamu se ditorun iturpuk tahun amang inang dong ya nakon nasida berulang-ulang kali ternyata mula-gula pangalahon si Gomeri. Lama muse kembali bersundal, kembali berselingkuh demikian dan meninggalkan si Hosea. Alaya hama dirokot Tuhan ditorun iturpuk tahun, dia menyatakan tebus maibana, ala maibana, kasihilah dia. Maka itulah perintah yang dilakukan oleh Hosea sehingga dia mampu menerima pengampunan perlakuan dari istrinya. Sahalak naposo ni debata ibana alai ala nama ngasahon hagogoon di debata parsuruon di debata itu yang terbaik bagi Tuhan. Jala ido na dihirim debata sian si Gomer manang bangso Israel manang hita amang inang ada hai baruon merasakan kasih setia Tuhan, penyertaan Tuhan di dalam kehidupannya. Asa unang binasa bahkan ditorun iturpuk taimu saya pasal 2 ayat 1 tolui dokon molo ditinggal hon nasida balik nasida siat debata nasida hian olo muse mamereng asini rohani debata, maka Tuhan akan memberkati mereka. Molo nakin marmulu debata alani dosa nasida, Tuhan tidak menganggap mereka bangsanya. Alai molo mulak nasida muse manadikon dalam nasida mamereng Tuhani, maka Tuhan juga akan menjadikan mereka bangsa yang besar. Jala dihaholongi debata manasida amang inang songorido pardalanan di bangsa Israel nata bereng bagaimana bangsa Israel setiap harinya mereka selalu melukakan hati Tuhan ditadikot Tuhani tikitabu di dihutot Tuhan alai tikidang di pakiran nasida haci di tongangolu nasida mereka selingkuh meninggalkan Tuhan dengan menyembah Baal, tetapi Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka. Balik selesai di patu dua debata doa sini rohana di dalam perjalanan diperbudakan mereka. Kelaparan Tuhan kasih makanan, kehausan Tuhan kasih minuman, bahkan Tuhan tetap menyertai dan memberkati umatnya. Saya di patu dua ibana do asini rohana tu bangsona gabe ima asa marbinoto do bangsoi Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka walau bagaimanapun keadaan kehidupan perlakuan mereka kepada Tuhan. Amanginang uriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kehidupan yang dilakukan oleh Gomer yang menyelingkuhi suaminya, manang bangsa Israel yang menduakan hati Tuhan atau bahkan kita majota dokon na jok do hita di bagasan ngulut tahun tatodong dalet tasatiri tak anggap bahwasanya apa yang mau kita lakukan itu kitalah yang mengatur sesuai dengan keinginan kita, atau sering sekali kita juga menyelingkuhi Tuhan di dalam kehidupan kita. Sering sekali oleh karena kenikmatan daging, kenikmatan duniawi kita meninggalkan Tuhan, kita menduakan Tuhan, bahkan kita selingkuhi Tuhan. Alaniaka natabu nadi portibion ujungna taring ma Tuhani di ngoluta ujungna coba-coba do memang biasa aku coba tabodo manang down jatuh di dalam dosa ujungna kita sudah terperangkap gabe maul mahita haruar sian situasi maul mahita keluar dari keadaan yang sudah mengikat kita, yang memperbudak kita dan yang sudah membodoh-bodohi kita oleh karena dosa dan iblis senang. Sai di piop pida. Unang daw nang lau tu gereja. Unang marpungwak ko. Unang pola martangi ako. Dia selalu berusaha menggoda kita. Mulai ngadong Tuhan di son di rohata. Kalau kita tidak mengingat Tuhan, yakinlah kita tidak akan bisa keluar dari terperangkapnya di dalam kuasa iblis. Alaina taetong do. Tang mungkin saliling-liling nanguluku di bagasan haholomonon alai keluar maau hujalo ma hubereng ma asini rohani debata sehingga iblis kegelapan
perbudakan itu bisa kita kalahkan amang inang gabi malua mahita di bagasan ngulutdah. Amang inang huriana hina holongan mungkin molo diperhadapkan situasi na diadopi si Hoseaon tu kita songo suku-suku nami na parjolo nakin bohado pakilala ata ketika orang yang kita kasihi, orang yang kita sayangi menduakan hati kita, menyakiti hati kita, ngai nakin alusta acit do hancur sehancur-hancurnya keadaan kita amang inang. Bahkan molo di masai di tonga-tonga di rumah tangga teh. Kalau ada suami atau istri yang mahilolong, tuh inat tanah asing manang amat tanah asing. Perasaan siapa yang tidak hancur, perasaan siapa yang tidak luka di dalam keadaan itu. Haruakan apa soon tarsukun, kalau pacarnya punya pacar lain diselingkuhi sama pacarnya, mungkin mereka sudah akan bertindak seperti itu. Lamahita dohot dengan saripeta. Pasti kita akan sangat kecewa dan hancur. Alani doa manginang dihirim hatani debata di bagasan tikion di paingot tita asa toktong mata tiop hasa tiaon di bagasan Tuhani amang inang. Kesetiaan itu Tuhan tuntut selalu ada di dalam hidup kita. Setia dohita toktong di bagasan ngoluta maradopo Tuhane atau tidak. Oleh karena keadaan boy dogang guru hatta bisa kita menduakan Tuhan di bagasan ngulutah atau bahkan naboy do tahu kupi segabe si palesem kita isarani kesetiaan kita itu kita buat hanya sebatas rutinitas kita sambing diadopan di debata atau emak porse apa porse songoni matu Tuhani, tetapi dalam prakteknya kita tidak sepenuhnya percaya kepada Tuhan. Taroko di pamangat tahun manang di rohat tahun na persia doa tu Tuhani. Alai seiganggu hita di bagasan nguluta. Buharo nguluku Tuhan. Dan arong behepeku hartaku jabatan saya bagaimana. Buharo mengalului parutungan sian halak ujungnya dengan berbagai cara pun atau bahkan dengan melakukan perjinahan rohani seperti yang saya terangkan tadi, kita berani melakukan itu asallah kepuasan yang bersifat sementara itu boita pakilalahon satokin amang inang. Apalagi nungga godang di kemajuan zaman teknologi naung masa di tonga-tongatan waeng godang do halak majunya teknologi pada saat ini dang be Tuhan itu menjadi nomor satu di dalam hidupnya. Mungkin Tuhan nomor sekian gawe di nguluna. Allah boha, karena dunia ini enak, dunia ini nikmat, dunia saat ini bisa memberikan, menyajikan apa yang bisa kita inginkan. Mau ini dia bisa memberikan kepada kita. Naki roudan, boido molo neng tu gereja, malas markareta ngadong ahate, gojek, itu kan, ngadong gokar, malas lau makirim sesuatu ngadong gosen, malas akainata, mangalopa ngadong ahate yamanginang, GoFood. Malas tuh ngadong sudah teh go clean amuse go ina ujung-ujungna sa mahita margogo asing ujungna gawe gojak ma kita dibain akka hamaolon dohot akka permainanon perjinahan dunia ini ujungna gawe maol mahita paholakko dirita dari keadaan itu. Tetapi di sini dipaingot kita setialah kepada Tuhan, songot Tuhanina setia do ibana, bahwasanya hanya Tuhan dan tidak boleh ada Allah lain selain daripada Tuhan. Irakin dipaingot kita marhite epistel dang parsunaton dang adat alaina baluah solmai ima marhite hosani Tuhanido asini rohani debata pakokopon di debata do di bagasan ngulutda. Alani setia di dalam Tuhan, itu yang Tuhan inginkan dari kehidupan kita amang inang. Memang ujian do di kita dan mungkin langsung tapaduduhon kesetiaan kita kepada orang-orang sekitar kita molo dan jumolo kita patuduhon hasatiaoni di tonga-tonga ni pardonga saripiota. Naboy do mardalan dengan pardonga saripiot tamang inang ima aladong hasatiaon. Kalau kita saling mengasihi satu dengan yang lain, menutupi setiap kekurangan pasangan kita, saling menerima satu dengan yang lain, maka di rumah tangga do
parjolo gobaran ni turpukon nakin ikon pardonga saripio ini do ikon suami istrilah terlebih dahulu yang setia, harus anak dengan orang tuanya yang setia terlebih dahulu di tonga-tonga nih bagas, nah yang dibarengi dengan cinta kasih yang daripada Tuhan. Ujungnya tang masa besok anak masa noaeng sirang akka namar saribe. Kalau sudah Tuhan yang menjadi dasar dalam rumah tangganya, itu tidak akan terjadi amang inang gabeho mahita dipa dan pardonga saripioni tidak dapat diceraikan oleh manusia. Alai holan hamatea do naboi manirak kita doho dongan saripiota. Alani holong ni rohani debata sadipatu duho do tuhita marulak-ulak kita mangulahon hasalaan. Berkali-kali bangsa Israel meninggalkan Tuhan, berkali-kali mereka menduakan Tuhan, dan berkali-kali mereka membuat hati Tuhan terluka. Bahkan kita juga demikian amang inang, sebagai anak-anak Tuhan, sebagai pengikut Tuhan, sering sekali kita meninggalkan, mendukakan hati Tuhan, tetapi Tuhan tidak pernah menutup pintu hatinya, tidak pernah menutup kedatangan kita. Alai saya disakon ibana dohita asa rohita, supaya perselingkuhan secara rohani oleh karena dunia ini tidak menghempit kehidupan kita, tetapi kita melihat ada sukacita, ada kasih Allah yang begitu besar di dalam kehidupan kita. Debatana setia, debatana go holong do, debata dari bagasan ngulut tahun amang inang. Jadi apalah songot dia mah balasan nabui ikon lehonota patuduhonota di bagasan ngulut tahun. Kalau Tuhan masih setia sampai saat ini memberkati kehidupan kita, memberkati anak-anak kita, memberkati keluarga kita, usaha pekerjaan kita, dan dimanapun kita berada, akaruna boi patuduhonota tutuhani ima hiduplah di dalam Tuhan, carilah Tuhan selama kita masih hidup. Amin. Ikonido nata patuduhon di bagasan nguluta amang inang. Uriana hina holongan di bagasan goan ni Tuhan Yesus Kristus, nakinunga di patuduhon gobaran ni si Gomer manang bangso Israel, manang hita akan naso porse hita halak Kristeno do gobaran ni si Gomer nakin ya jojot kita memberontak, ina jojot kita meninggalkan Tuhan, na jojot kita selingkuh menduakan Tuhan di dalam kehidupan kita, atau bahkan olodo songona sombong kita, katakan demikian amang inang, kita merasa nabui doa mangulau-ulauku, dapat tudo tanpa saya cari Tuhan dampak sayanya, dapat tudo na dirohakon, tanpa Tuhan sanggup saya menghadapi dan menjalani kehidupan saya. Ujungnya dengan sombong kita tidak lagi mengakui eksistensi Tuhan di dalam kehidupan kita. Banyak tadi sudah saya katakan godaan-godaan yang bisa membuat kita tidak setia kepada Tuhan. Banyak bisa hal yang bisa membuat kita selingkuh dari Tuhan oleh karena kenikmatan dunia yang ditawarkan saat ini. Nah boy kita menduakan Tuhan oleh karena popularitas, untuk mencari popularitas kita, untuk mencari harta, untuk mencari wanita atau pria yang lain, atau mungkin dengan kebiasaan-kebiasaan buruk amang inang, atau bahkan tarokon maaf, sudah banyak orang saat ini yang tidak setia lagi dalam hidupnya hanya untuk maaf, memuaskan kepuasan seksnya, dia bisa berani meninggalkan keluarganya. Atau hanya untuk merasakan bagaimana nikmatnya ranjang orang sana, dia siap meninggalkan anak dan keluarganya. Dan banyak bentuk kejahatan-kejahatan perselingkuhan yang kita lakukan mendukakan hati Tuhan amang inang. Jala nabui do molodang setia kita, nabui do gabi masa perbada-badaan, pecahan di tonga-tonga ni ngulut tahun mulut tabereng berita teh satu dikion dang saya dope kasus ni Brigadir J atena perjurota begi alani perselingkuhan alai satu noeng dang taboto dope perkembangan. Jadi bisa saja orang yang tidak setia, atau orang yang selingkuh, atau orang yang karena mencari kekasih baru, mencari Tuhan yang baru, dia kira itu nikmat, tetapi itu bisa membawa kehancuran dalam hidupnya, karena itu semuanya hanyalah bersifat sementara
amang inang. Alai unang lalap pita, ala di patorang nakin pangalako ni si Gomer, gobaran ni ngoluta, alai unang gabi lalap pita, gabi tuki kita, mamereng hahurangata. Alai tabereng manakin dari sisi kehidupan si Hosea, manang sisi Tuhan Yesus yang selalu menantikan kedatangan kita, yang selalu memberikan kebahagiaan kepada kita, yang selalu menunjukkan kasihnya kepada kita. Ima tabereng asa unang gabi tuki kita di pardalanan di nguluta amang inang. Tetapi kita mengingat Allah itu debata tai, debata na parholong roha doi bana na satia doi bana dihaholongi doi kita, dakia ditarikok kita. Maka jangan pernah sia-siakan kasih yang Tuhan berikan kepada kita. Jangan pernah sia-siakan darah Tuhan di kayu salib hanya untuk kehidupan sementara di dunia ini amang inang. Tetapi bersyukurlah ketika Tuhan benar-benar menunjukkan kuasanya kepada kita, orang-orang yang Ia kasihi. Hok mahita makilala holong ni rohani debata balganai HP holong ni rohani debata di bagasan uluta. Adong sada carita na mardonga poda didok songonon amang inang adong mas sada keluarga na tinggal di sada huta, keluargaon na boido tardok di mulana, keluarga na dinggan, keluarga na harmonis. Alai di piga-piga masa aka perubahan di tengah-tengah ni keluargai antara suami dan istri masa ma adong aka persoalan. Topet nungadong ianak kon nasida hopat alak. Alai lem metua lem didalani nasida parumah tanggaon nasida, ternyata lem gudang aka tantangan na diadopi nasida. Songoni nang pangalakon ni inatai manang amatai, bahkan sering timbul kecemburuan di tonga-tonga ni ngulu nasida amat tanang inatai. Di sada tiki cemburu ma amatai mamereng inatai. Ala cemburu nai ibana gabe marbadai manasida terus marbadai. Jaladang maila binasida mulu marbadai bertengkar di jolon yana konna dang pola gabe maila nasida. Jala songone manasida ganu pari ganu tiki. Ala nasai marsoal nasida ujungna gabe bah pulit ma kamar nasida. Jala nunga sai di pabereng-bereng yana konna akana masa tu bapakna dohot omakna. Dang tahap biat tong amatai. Diurusi bana mah bohama asa sirang sian inatai manang cerai nasida. Dung diputus son amatai ikut cerai namau, ikut sirang namau sian inatakon. Dung idokon ibana mah tu inatai manang inatana didokon ibana. Sirang mahita teh airang tahap biau songonon nina. Badia lusi inatai mah bah batoe mah molo memang ido nadi roham nina. Bamolo songoni molo sirak kita non baik takas dodah tui seruan non akayana kok tai tuauro manang tuho asa taboto ninna bah basukum man non akayana kok tai balok manasida mamilit tui senasida ninna marpungu manasida didokon amat tai mamara perjolo tu anakna alau pa anakna kan amang roni nang songono bapak do oma tui sedoho amang pilih mak ninna. Bayi pikir anak non batu tu oma mau enak batoe lau matu oma enak. Nah badua hope songoni si Sarah itu Sarah tu isi doa itu neng songono bapak do oma neng sirang nama kami dipikiri bana. Yaudahlah pak aku juga sama mama lah nina. Isuku musi anak napa tuluhon si Samuel amang tu isi doa nina. Sama mama lah aku pak nina bah ngatulu tu inatte. Dungi songon napa sorohani apatai pasti nanti ini siap pudanon tuau namaon. Sabar amang sama siapa nanti abang kalau misalnya bapak sama mama cerai. Abang sama bapak atau sama mama? Aku ya tetap sama mama lah pak ninai bana. Ujungnya sudah anak-anak gabi tuh makna songon sial ma ikakilalakon amatai. Ujungnya gabi sukun anak nado inatai mah. Jadi bapak sama siapa? Inna
ba lo songoni ninna teh. Ba lo songoni ba au pe. Ya udahlah ikut mama aja lah aku ninna. Dong roi bana tu inatai roh inatai dicakon marpangulahi rohana. Songoni dah mungkin ditolak, gitu kan? Dicakon marpangulahi rohana dihauli bana inatana amat taipe dihauli bana songoni jala tubuh mamuse holong ni roha di tonga-tonga nasida. Ido gobaran ni pardalanan ni ngulut tahun amanginang. Sai mula kula do holong ni roha ni debata di bagasan ngulut ta. Tarlumobi ma molonunga ta sol-sol ido sata. Ta tinggal hon ngabe itak ni omma unang be sai tidak datina merdosai. Tapakilala homma holong ni roha ni debata itu luar biasa menyertai dan memberkati kehidupan kita. Ima tayetong, ima taingon. Asa molo haci perohatta di bait dongatta unang gabe tahu minasida. Masih ada Hosea yang baru yang mau tetap menunjukkan kasihnya kepada mereka. Jangan lagi bertambah Gomer-Gomer yang baru yang mau menduakan Tuhan di dalam kehidupannya. Alani amanginang tacok koma molo dang alani pakokoponi Tuhani dang ala asini rohani Tuhani kita tidak siapa-siapa dan kita tidak berhak menerima kasih yang daripada Tuhan. Boido tahe de baijo buku ede 110 opat teh nang pedang adong disi boido tai dehon ate amainang so asiroham sadasia opat. Hujaha piano natatay nate amainang. So asiroham au so godang basam tu dia au. So asiroham au so godang basam tu dia. Alai dibain basam do asiroham tu surga au. Alai dibain basam dohon asiroham disuruh anak ni tu auto dinai nasiako. Disuruh anak ni tu auto dinai nasiano. Manogu to dikitu hasonangani pinuji ho. Manogu to dikitu hasonangani pinuji ho. Alania manginang tapakilalahom maholong ni rohani debata. Kita yang tidak berdaya, kita yang berdosa, kita yang melakukan pelanggaran. Tidak Tuhan tolak tetapi dia selalu menunjukkan debata nasati ado ibana di bagasan holongna alani tajak koma asini rohani debata doho pakokoponna di pardalanan ning woluta. Amin martang yang mahita. Molea tema ale Tuhan debata Jehovah. Jok dohami di pardalanan ning ulu nami o Tuhan. Manot dong dalan nami. Hobar tulomoni roha nami. Hobar tuha gogo on nami nang pikiran nami. Jok dohami songon pangalahon isi gomerot Tuhan. Nama nadikoko menyelingkui mahilolo kami siako Tuhan. Alai marhite hatam di bagasan tikion. Marhite asini rohani si Hosea. Dohot marhite asini roham Tuhan nobalgai di kami. Dicakoko kami. Dihaholongi ho kami. Dihawol ho kami. Dang ditulak ko kami. Nagalion. Cako mahami Tuhan. Unang be adong siak kami namian. Di bagasan hadusaon nami. Alai hujalo kami ma. Asini rohana siako hubak kami madami nang holong ni roham asa dengan perdalanan ni pardonga saripion nami asa dengan ngulun ya kaya nakon nami keluarga nami ulon nami saluhna ala hona mangurupi kami pasrohan nami Tuhan perdalanan ni ngulun nami mora poko kami mangula saluhna cupangat do kami di asini roham doho pangurupion natakas yako
molo tung di botoho Tuhan waing adong siak kami ruas ni huriam na bergumul kami Tuhan alaniaka keadaan kehidupan perekonomian pergumulan masalah demi masalah di tonga-tonga ni keluarga nami ngulu nami ganuk marsada-sada urupi kami Tuhan unang luas kami mangasawa na guguon nami alai homa Tuhan namat dongani kami molo pe Tuhan sipata haci roha nami dia citi dongan nami bahkan na jonok dohot kami unang tutup roha nami gabedang macakon nasida alai tong mah hupatuduh kami holong ni roha nasiako laho macakon nasida asa muba nasida asa nasida pe macalo asini roha nasiako parmudu-mudu kami di bagasan sadarion nang keluarga nami nang huria nami asa marulupa pami di bagasan ngulu nami calo matang yang nami marhite Tuhan Yesus martangya kami Tuhan amin. Tapuji Tuhata marede mahita hut tapasahat mapeliata 2A dohot 2B. Jongjong mahita manginang. Tutup mapar mingguat tahun marhite agenda bahasa Indonesia alai edeta no bahasa Batak. Kita doakan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah Bapa kami yang di sorga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebahagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Dan terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini.
Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepadamu di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Aleha manamina di Banua Gijang, sai pinar badia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongan songon di Banua Gijang. Leho mahami tuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Tajalo ma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu cala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuhita jala asima rohana mida kita. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuhita. Jala di pasaor mada mena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Manginang, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Horas.